Kardom, kadokave aphan sitame. To ne pini video kevan nangkok alamthe ke lapu jo. Kopi video si neli kevan ma pulotangte parnisi jong. Hala neli pei sodet pu laso video nelitum kaselam do. Laso video selam pen rat atum nangtheklong pen kangjinso, kanghon kangjinso pen tangka asap sitame nangcherap nangchetudunlo. Lapen nanglitum nangcherap nangchetudun ajoinesi neli pei keso sitame non make asap melo mate kemepon nangtheksi thekponlonglo. Lapen nanglitum le nangcherapdunde, nangchetudunde, nanglitum le asap sitame tangka nangrapdunde, nangchetudunde te neli pei keso ta memelo. Lapen isi alamthe ke lapulo, jongsi nelitum sitame laso neli pei keso pu laso video paklangkle asonte rat atum ta nangchinidundelo. Athema halaso arni abangke keso sitame serious pet. Athema arnisi nini bak kebilo pulotangte achithi kavedetji ansi dolo. Athema neli sitame ahokpet ke neli rat aphan keso pu paklangklelo pu anlo neli kamatha ke. Bonsitame keso abang serious pik ajoine video selam pen rat atum paklang pen nangchinidunlo keso pu. Kanghon kangjinso neli pei pu nangchinisi nanglitum sitame kanghon kangjinso pen nangcherap nangchetudun pen keme sitame medetlo. Lapen nelitum along tangka sika isi nojak ke-er ta ave. Nelitum a Diphu Medical College along kepon sitame nanglitum nangkesen atangka athema video hala video ka-upload cheng ajo sitame 2000 kethom mane tangka do, athema nangtum nangkesen pen ajok, athema next arni pen abangke GPay number hai sitame problem dokoklo. Athema hala bank account along si ako pithulo. Lasi ajahak atum ke nangsenlo, nangchepadukdunlo. Lapen ning keme bangphu bangphi athema ajahak atum ke comment along comment nangpidunlo. A Diphu vandetnon pu, Diphu ponlo. Lapen ning keme bangphu bangphi atum sitame hadak Medical College along sitame neli pei aphan nangkelang atum sitame vanglo, kecho kejun ahormu tangka asap sitame nangtekanglo. Lasi neli pei, neli hem isi do-an sitame choro parpiklo. Lapen neli pei abangke non abangke abang avedet lang jo. Athema hala peri hai chechokdam, lang hai chingdudam bon. Lasi mo neli pei aphan sitame keso me-etlo lapen hala apok sitame jon-etlo. Lasi mo nangtum aphan paklangpo. Apok lahai sitame jonlaplo, akeng kangpringprang, amehang kangpringprang sitame non make pu jonlaplo, athema kai ok apran atenglo, athema kelang pen sitame ning arongpiklo. Lake kopisi kemedet ma pulotangte nanglitum nangcherapdun, nangchetudun. Nelitum irideng sika isi ave pensi a Diphu an kachevan, lake nanglitum nangcherapdun, nangtum ning keme bangphu athema nangcherapdun adum dopik. Athema laso video kelang pen sitame 1 million views an dolo. La nangkelangdun atum. 1 million views la nangkelangdun atum pen ajahak 50% atum ke ning keme bangphu bangphi atum ke asap sitame nangsendunlo, nangcherapdunlo. Athema hadak Diphu Medical along kedo sek ta nangkelang atum sitame vanglo. Lapen ning arongpiklo, lapen neli pei sitame ning arongpik, athema nangtum sitame Arnam nangkardompi atum sitame do, lasi nangtum Arnam nangkardompi lahai pen angton pen pupu pen mat Arnam ahirjume pen mat keso abangke medetlo. Jongsi ha Diphu an van tongte, chelang tongte pulotangte, nini thom bak jongsi dak hem padolo pulotangte, amehang avedet mate ilitum pirthe along pen theklongledetji ansi nelitum ning kamatha dolo. Athema jongsi ponder onglo pulotangte lake avelo, athema serious piklo. Jongsi anini thom an bak le hadak van tongte pu an bak ta amehang masi atum ke theklongledetpo. Pu an jo. Athema dak kebi sitame rui thom anlo, rui thom pen par-emlet, par-emlet. Bonsitame halason abangke avedetlo. Non abangke keme ta medetlo, athema ning arongpiklo. Lapuson helo nanglitum aphan nangchoro nangpajir lapulo jo. Lapen Karbi hian kachelang thek, kachijinso thek puke lapuson helo angthek ke. Keso pen sitame nangpabindet atenglo, Arnam ahirjume. Lapen isi hadak tangka pinde, tangka abangke an hadak sitame kachelang nangrarelo. Athema la asmon kar abang selamdundedet bon aphrang ta neli sitame chinine, athema dak chinidet bon, hadak sitame selamledetlo pu chinidet mati, koson kaselam ning mati damde pinlang ma chinidetlo. Athema chini pu asonte kecheng ni pen selamdet pote ke chini konat natlo ne yo, lahai chini ajok lapu ma padoret padoret ma. Anparke dawai lahai kenam kachelang lahai pusitame hala nanglitum nangcherap nangchetudun lahai atangka pensi hadak pi-etlo. Pinson te pinangne pu doctor atum ta nangpulo, hala sorkar le vannon nangtum tangka sitame pinangnelo pu doctor atum ta nangpulo. Mo sitame avedet pu amat tangka ba sitame pinangkoklo, dawai sitame nam nangkoklo. Lapu le jo. Lasi nangtum mo aphrang kevangjilang pusitame itum cherap chetubom nang. Athema nangtum sitame, nangtum sudet ma komane sudet pusitame cherap chetu nangpo tame Karbi hian putangte ning keme bangphu bangphi lapu le cherap seroi re pulotangte itum Karbi akhei kechingthur thekthedetpo. Lasi Karbi akhei kachinghon pulotangte non ason henlo jo. Non ason sudet pen kachelang thek kachingjinso thek. Athema tangka sitame suri isivet ta kelong sungpit, suri hini ta kelong sungpit, seka sakebet ta kelong sungpit, bonsitame la kelong kesungpit. Athema monit apran si lang pu Karbi hian kachinghon thek, monit apran si lang pu pen ajok tangka seka isi tame chinghon hepin pen keso abang pame longlo. Lasi ning arongpiklo netum, ne hemtun isi sitame ning karong, athema ning arongpiklo. Athema rat aphan choro vek nangji, video paklang vek nangji pusi video nangtum aphan kachoro nangpajirlo. Lasi mo aphrang kevangjilang pusitame itum cherap chetubom nang. Lapu le athema nelitum angbong ke chethan dak apot. Athema nangtum rat atum jo mane chinine kai pen chetheklongle pin atumsi nangkerapdun mate nangkajinso nangchetudun. Lasi nangtum aphansi chorupiklo. Nangtumsi Arnam atenglo, nangtumsi purial atenglo, non abangke jo. Nangtumsi nanglangdet asonlo. Nangtumsi keso nangpamedet asonlo. Ning arongpiklo, ning karong sitame nangchoro thekthedetlo. Kopi kosonsi nangtum aphan nangchoro-i ma thekthedetlo. Keso abang melong binlo, melong chitlo, ning arongpiklo. Arnam ta kanghon kajinso pen, nangtum kardom kardi pen sitame ahirjume pen me chitlo. Lasi kachoro sitame an thek arerelo jo. Lasi pu-an henlo neli lamthe nangtum aphan nangchoroji ke lapu le jo. Lasi mo video along hala neli pe aphan asap sitame keso angthek melo pu nangtum aphan nangpaklangpo. Lasi pini video ke pu-an si nangtum aphan nangchoro thekchotlo. Kardom.